ko wayno hande Mauritanie sa ƴeewi ko fati Nouakchott rien que le rapport mbiyanon de AFCF ko organisation darniɗo hakkeje rewɓe ina wi ko tan e Nouakchott tan ɓolo année 2024 kino ɓura 400 rewɓe janama kadi ɗum ko fedde wotere asali han jimi so tawi 400 ɓe ɗon fof tawi dañi accès à la justice kono eɗen gomɗi wonde en kadi e nder pelle mbaɗe noon wonde ne e nder 400 yenateɓe jaɓoɓe portude plainte ɓe tin ɓurata nogas e nder nogas portude plainte ɓe dañoɓe wonde ne hakkeji mumen ina heftini ɓurata joyo walla nayo firti ko no haasi taw 400 ɓe fof ala hen fof dañɗo accès à la justice Mauritanie so tawi a yanama a yi an e hoore ma a porti plainte a waɗi poɗɗa wadde ko ina haasi a hawri nder juge an janaɗo e hoore ma no waɗa en prison sabu so tawi a ala a dañani des preuves wonde ne ka violaɗo preuve aji ɗi laftani wonde ne ka dañɗo des relations sexuelles hors mariage kadi ɗum so tawi wonde ne juge ñaawi ɗum tan surtout ko an janaɗo e hoore mum ko an yahata prison